Blina sé fihe trí, díomh a chairde. An creideann siad go bhfuil siad beagnach ann. Caithfidh mé rá is buach pointe pásanta gé gur thusaigh mé libh I CGNM arás I 2017 go háirithe a 1K. Ag an am sin ní raibh clú dá leidegan céir a bhí os ar gcóir. Cinnte bhí uaireanta dúshlánach ag gach aine, go pásanta agus ar scóil, a nearthann gur tharla roinnt rudaí anaíarfach freisin. Rud amháin commánta agan gan áras ná an espéiris den céad sco a bhí agan thar na 6 bliana nuas I CGNM. Tá is agam níl nach bhfuil scóil a runúnach de gach duine, ach ceapan go bhfuil muid go léir éin I comhainn tú go raibh an tá dearg ormh le fáil múntar Katie mar ceanara bliana ón tús go deireadh I do cúine. Tucaí an airteist a cairde agus waci sé, chur an mula ón na múntóirí a bhaim agus bí agrathe, a ná bíon rodín ort féin. Ag dul aráig mar mula óchraí, bí brodúil os do cuid gailge, úsáid é agus cumad é beo. Bí canálta, dit féin agus de gíní eile. Ní bhíon is a gut riamh céir atá ar siúl a héal daoine. Níl ein costas díagait a rá. Níl aine níos fearr ná tusa, nó níl tusa níos fearr ná aine eile. Na rudaí a dhéanann tú I a héal is céir atá fáca I dhé. Is é sin do legacy, do aireacht. An tionchar a dhéanann tú ar an domhan. Déan legacy den sco I rit a héal. An pís a mula déarnach go bhalla mar roinnt libh ná. Ní comórtas é saoil. Ó thaobh man sosialta go háirithe do dulgalún, tá sé ionach dúshlánach I gcónaí ag fáil íomhá ina dhéon íomhá le céir atá ar siúl I saoil daoine eile. B'éidir uaireanta béfáigh smaoinemh níl tú ag déanamh dóthain, nó níl tú a nóthain. Níl sin an cás a cairde. Jane do dhéachal, obair go daon, bí freagracht ar do iompar féin. Níl smacht ar bit agat ar cad a dhéanann daoine eile, nó cad a smaoineann daoine eile fuat. An tain duine atá tú a comórtas le ná an duine a ecann tú sa scáthán. Bí an duine is fearr gur féidir leat a bheith. Sin é a cairde, tásúla gom go bhfuil is agah go mbeidh sibh a gcónaí I mo chraí. Ná bí mar strán séir, aber haid má tá tú thart. Déan na rudaí beag a gceart agus a broí na rudaí mór amach. Grá mór ó chraí a chairde, á mór agus go náirí libh. Díomh a chuirde, bhí sé mar pleasure dom bheith mar idir ranga armh le ceir bliana nuas. Bhí fear am a gcuin van mé fear soltas. Aithne a curb agus brandúir ba fós. Tá mé ag tnú go mór le feicáil chunas airíonn libh sa taucií go náirí libh. Díomh a chuirde, ní creidem gomad ag an buinte seo I bhór dúir scola gomad ré le sláánna ágáil libh. Smuoinnig I siar go dtí an chéad lá scola sin agus si bheith tosúach glunne I 1K, 1S agus 1C. Thar na blianta tá go leor bant amach agah I dtaobh cuasaí pásanta, cuasaí acadúla agus cuasaí scola agus támad anbhródúil asamh. Cheann de na cuimhní is mó beidir fannaí lumsa ná an cheoldrám a chuirmid le chéile le linn cuasaí na pandéime. Saolig an espar sin a bhí agah agus nach raibh ag mór an eile sa tír. Tháinig sibh le chéile mar grúpa, mar iarrainn, léirí sibh cináltas, más, córdas agus thug sibh go leor tacaíocht dá chéile agus dúine mar na stúraitheoirí a bhí agah ar an geoldráma. Ag breanúir bhanis agus an taucií amach romh tá méid cóscetamínach líomh. Is grúpa ar leis sibh agus bhí an tálinn mar bhúntóirí tosú amach libhse ar árgéad láscola an seo. Bhálam gachrá agus á a gcuí ar chuile duine agah. Bé bóthir difriúil amach nó tá bóthir difriúil amach romh ar fad. Bannig í soltas an móthir, tapig í gach deis, bígí cinálta ach an rud is tábhachtaí ná bígí díolastáh díobh hain. Ní hé seo sláán ach slán go fóil go náir go geal libh. Díomh a chairde agus tá mé gur slán go fóil ará libh. Nar bhreithníam uirí feicim na daltaí beaga a bhí os mo chóir in 2017 in 1S, 1C agus 1K agus ní creidem an méid atá banta amach agaí idir an dálín. Is daltaí áile sibh ach níos tábhachtí ná sin is daoine áile sibh agus hatan sé go mórlumm
gach ile rang a bhí agam liv a bhúna. Na rudí cheasan amachtom ach go háirithe ná nuair a bhí sibh san idirbhlíonn agus gur chur sibh isteach céad is a chuige fan géad agus cé go raibh an díon glasáil ar siúil margheall ar Covid hí an idirbhlíonn is fear riamh agóise margheall ar an iirecht a chur sibh sé isteach agus an meon dearfach a bhí agé so ná déananig dearmid ar sin. Sa tauci tá bronnarm ach ní bhaid rudí éasca ba cúpla cuas a bmhóthair ach leis an meon dearfach agus an iirecht sin buine sibh rudí iontacha amach. Slán go fóil tá brod an dam orm asibse agus tá méid súil go mór leabhar dauci eáil agus na rudí docréite atá sibh chuna bhaint amach. Slán slán. Is acre credún school sibh ag dead bhd ámad seo gáisteach na mara. Ach bhí hábhlíonn aontoch agam se libh hatan sé go mór lumsa sibh bhúna. Bhí rang tensco agah hatan sé an gachlách dul staach sibh bhúna. Cé gur cúpla duine chrásan mór sa géad nuchaní fan géad an am bhí bhí sprí bhí chraach agan agus tasúm gorólam sib cúpla rud sa ranghain agus tam céad fan géad cínta goil tauchaí mhór agus tauchaí má ribh gatainna sa bblion grúpa sin tá bliana ar le agaí tá skillna ag téthe ar le agaí a thuir sibh pí fada sa síl so go náir libh go léir agus tasú an gasa se bhar maríis leigen. Díomh a chuirde a ní chreidem ghfuil sé an amsláán a ágáil libh agus bhrálam sa ará gur bhain méid an taitnamh as a bheith ag obair libh ar feadh na 6 bliana a bhí mar le chéile i go láiste glóir na mara bé an áit difriúil gan sibh cínta. Déanaí cínta bulas seachnar atá sibh ag siúlthart agus muidna a eáil is grúpa ionach speisialta sibh agus tám cínta go bhfuil tauci geal roimhse. Leverdul tuair ara dí féin agus thar aonrad eile bíigí dílis dí féin agus déanaí bhar sa saoil. Slán go fáil. A cóide, míle buchas de gach duine, bhí a lán meas a gcuimh dom I mo céad bliain sa scoil seo. Go raibh maithagat, go naimhí libh sa scrúdatha, tuair ara, fan slán agus feici mé sibh go luath in Portingale. sé fiche trí. Cad gur féidir le marrá libse agus fuilse. An príomhtheachtar atá agam díbaniu ná agus spragan sibh mé, gach éile lá, mar idachasúir agus mar ghuine. Measam nuair a bhfuil mé le blion grúpa riomh a héal atá chun náca le chéile is atá sibse. Is fuair an sibh, agus mullam go háir é sin. Bíonn sibh mar eisim lóirí de bheas timpeall na scoile gach éile lá. Mar focail scur, creidegí anna féin amach an seo. Tá sibh hééis dul trí na déige le linn pandéma. Is stáréaltí sibh, go nairí libh. Má tá treachtracht amháin a hascaí man fágáil libh. Is bí go deas le chéile. Níl aon luach ar cináltas agus tá sé tábhachtach cahabh le daoine eile mar dasnaí muis go gachbhí leatsa. Bhí seachtain ionach a gcuin le déanaí an tatan is fear a bhí gan na síte an go dtí seo is dóla. Chuir sibh glundarcrí ar gach aon duine a gcuin leis na pranks agus na clasna ar fad agus thug sibh airad á chéile agus is grúpa an speisialta sibh lebhardá nach cailigí an cadúach agus an cóide sin agus cumanda deagháil le chéile. Mar focail scóir, bhil marrá nach féitin a bheith ní bhróúla as gach aon duine a gribh. Is grúpa an speisialta sibh a bhanig I mo chrí go deo.